Hola amigos, amigas, Commander. Hi my friends. Aquí su amigo Eddie Polo Milusos. Here your friend Eddie Polo Handyman. In this video I'm going to show you how to install extension fenders for a Jeep Wrangler JL. En este video les voy a mostrar cómo instalar unas extensiones de las salpicaderas en el Jeep Wrangler JL. Les voy a mostrar qué herramientas voy a utilizar para este proyecto. I want to show you what tools I'm going to use for this project. Voy a mostrar las herramientas que voy a utilizar. Esta herramienta para quitar los seguros de plástico. Esta caja la compré en Amazon. Utilizaré este seguro de plástico, se llama seguro de árbol de Navidad. Compré estos también, son muy buenos, pero no sé si los voy a utilizar. Voy a utilizar un taladro, un desarmador plano, un punzón, quizá para quitar este seguro de plástico, este clip original, y voy a poner los nuevos. Aquí, como podrán ver, le puse en otro proyecto que hice para instalar esas luces. Removí esos seguros originales y le puse estos. In another project I removed the original rivets and I put these clips, but I want to remove and match all the clips in this project. And on the other hand, I purchased the fender extender from Mopar, Canada. Aquí está, this is the part number for and then I'm going to show you how I'm going to install this. I'm going to drill this. Y después con esta okay, you need to do the same. I need to do the same with this. I already removed the other ones. Okay, I'm going to do a hole here. Now I'm going to install this. I'm going to poner este para sujetarlo y voy a hacer los demás, voy a taladrar los demás agujeros para sujetarla y quede bien segura. I want to drill the rest of the holes. I just put this to be sure that it's secure, but I want to drill all the holes and put the Christmas tree clip. Okay. Okay, I drill the holes
matching the holes, the original holes. Some doesn't match, that doesn't matter. Here. Here. Okay, the first flare is installed. It's very secure. Look. Now I'm going to install the rear one. To remove the original rivets, I use this one here, and later I change to the 1/4 pit para remover los seguros originales. Utilizo esta broca de este tamaño, y para hacer los agujeros esta. Así quedó la delantera. Okay, I'm going to remove the rivets. Voy a remover los clips originales. Solamente removí 5 y midiendo cuál es la posición correcta. Aquí. La trasera, no tomó mucho tiempo, quedó muy bien, y a ver ahora cómo funciona. De nuevo aquí su amigo, gracias por ver este video. Thank you for watching this video. If you want, if you like it, please give me a thumbs up and click the little bell to receive messages for the upcoming videos. Por favor, si te gustó este video, marca el botón me gustó, y por favor dale click a la campanita para que te recibas nuevos videos que voy a subir más adelante. Okay? See you later, and thank you very much. Ciao.